Makam masham ngu gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam jang, anhte kaw ra ai lam ni mahkra hpe e kahtap jaw na nga hte maren, dai ni na anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e Hkristu sharawng awng ai, Karai Kasang sharawng awng ai makam masham hpe e lu la ai ni anhte tai na sak hkrung hkawm sa wa ga. Ya dai hpawt na, chyeju manap jan hta e, Karai Kasang a mungga hpe e, htawn tsun sakse hkam na ahkying aten lu la majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai re. Nawa ni, dai hpawt na chyeju manap jan hta e, anhte makam masham rawng ai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe e hkam la lu na lam re ai, ngu ai ga baw a npu kaw e anhte Karai Kasang a mungga hpe e jawm n-gun la ga. Shawng nnan chyum daw langai mi hti na re ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 6, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Nawa ni, ya anhte hti lai ma wa sai, ndai Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw e, makam masham n rawng yang gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe e hkam la lu na n re ai, nga na tsun da ai. Karai Kasang hpe e hkan tam ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai ngu hpe mung kamsham ra ai da. Bai na mi e, shi hpe hkan tam ai ni hpe Karai Kasang gaw chyeju htang jaw lu ai ngu hpe mung anhte kamsham ra na rai nga ai. Dai zawn Karai Kasang nga nga ai hpe mung kam ai lam, bai na Karai Kasang hpe e hkan tam ai ni hpe e chyeju htang jaw lu ai lam hpe e kamsham ai, ndai zawn re makam masham rawng ai lam gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe e hkam la lu na lam rai nga ai, ngu lam re. Dai rai majaw, nu wa ni, ya anhte ndai chyum daw hpe e yu dat yu shaloi e, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga hpe mung kamsham ra ai, ngu ai. Ya anhte Israela amyu masha ni a lam hpe e yu dat yu shaloi, Karai Kasang shanhte hte rau nga nga ai, ngu ai ndai gaw, n-gun atsam marai, shanhte hpe e byin shangun nga ai re ai. Grau nna gaw anhte Bu Hkawm laika daw kaba 13 hte e, daw kaba 14 hpe e yu dat yu shaloi, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai shaloi e, Hkanan mung de e shang wa na shaloi, kinyu 12 hpe e dat dat ai. Ndai kinyu ni gaw Hkanan mung hpe e sa du sa kawan yu rai na mi e, shanhte mu mada lam ni hpe e Israela amyu masha ni hpe e bai wa tsun ai lam mu lu ai. Dai kaw e, kinyu ni law law gaw, ndai Bu Hkawm laika daw kaba 13 kaji 31 hpe yu shaloi, dai mung masha ni hpe anhte n dang lu law, shanhte anhte hta n-gun grau ja nga ma ai mi, nga na tsun ai lam anhte mu lu ai. Dai gaw, anhte Israela amyu masha ni shang madu da sha na mungdan kaw e nga nga chyalu re masha ni gaw, Israela amyu masha ni hta e n-gun grau ja ai lam kinyu ni wa tsun ai lam re ai. Ndai shiga hpe e na shaloi Israela amyu masha ni gaw hkrap ngu hkrap ngoi, aput angun nga ai lam mung anhte Chyum laika kaw e mu lu nga ai re. Rai timung e, kinyu ni hta na Yawshu yan Hkaleb ngu ai yan gaw, ndai Bu Hkawm laika daw kaba 14 kaji 9 kaw yu yu shaloi i, Yehowa hpe hkum gumlau mu i, hpyen ni a maga, shanhte a maga makawp ninggang n nga ai, anhte a maga chyawm gaw Karai Kasang nga nga ai, shanhte gaw anhte a shat sha tai na ma ai, nga na i tsun ai lam anhte mu lu ai. Wa, ndai Karai Kasang gaw shanhte hte e rau rai nga lam hpe e Yawshu yan Hkaleb Israela amyu masha ni hpe e tsun shadum ai lam re. Ndai zawn rai na, Karai Kasang rau rai nga ai ngu hpe e myit dum ai hpang, Israela amyu masha ni gaw Hkanan mung de e shang sha ai ngu lam hpe e anhte mu lu nga re. Nu wa ni matut na anhte Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 kaji 4 kaw yu yu shaloi mung, shakawn kungdawn sara wa gaw, si ai hkaraw a shanip hta hkawm sa wa ai rai timung, nang ngai hte rau rai nga majaw, aru ara hpe e ngai n hkrit ra ai, n hkrit nngai, nga na tsun da nga ai lam re ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 hpe e yu ai shaloi mung, kaning re hkrit hpa tsang hpa si ai hkaraw a shanip hta hkawm sa timung pyi naw gaw, Karai Kasang rau rai nga majaw, hpa n tsang ra lam tsun da lam re. Dai rai majaw, nu wa ni, anhte ndai chyum daw ni hpe e yu dat yu shaloi e, Israela amyu masha ni hte rau Karai Kasang nga nga ai, ngu gaw, n-gun atsam marai rai nna, shanhte a myit mada ai bandung de hkawm sa wa shaloi, mai kaja lam hpe e shabyin ai, ngu lam ndai gaw anhte mu lu nga re. Dai majaw, ya anhte Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw, Karai Kasang hpe e hkan tam ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai, ngu hpe mung kamsham ra ai, ngu ai. Ya dai ni anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang nga nga ai, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe e anhte a myit masin kaw na kamsham ra nga ai. Dai zawn kamsham ai rai yang, n hkru n kaja lam ni hpe anhte koi yen lu na re ai. Bai nna, hkrit hpa tsang hpa ru ai yak ai lam ni a kapran kaw rai timung, anhte hpa n tsang ra ai sha, tawt lai hkam jan lu na lam rai nga re. Ya, nu wa ni, myit sha anhte hti lai ma wa sai, Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw e i, anhte na shi hpe hkan tam ai ni hpe e, chyeju htang jaw lu na, ngu hpe mung kamsham ra ai, ngu lam i, Karai Kasang sharawng awng ai makam masham ngu kaw e, Karai Kasang nga nga ai ngu hpe e kam ai lam, shi hpe hkan tam ai ni hpe e chyeju htang jaw lu ai ngu hpe e kamsham ai lam i, ya shi hpe hkan tam ai ni hpe e Karai Kasang gaw chyeju htang jaw lu ai, ngu ai. Nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe e kamsham ai, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ngu ndai gaw, kaman lila n re ai, chyeju htang jaw lu ai lam, chyeju hpe e hkam la lu na lam re ai ngu hpe anhte kamsham ra ai, ngu lam re i. Anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 laman na lam ni hpe e yu yu shaloi, Abraham hpe e Karai Kasang shaga la i. Karai Kasang gaw Abraham hpe e, ngai madun na ra de ai mung de e sa wa su, dai kaw nang hpe amyu kaba shatai na, i, dai kaw e nang hpe e chyeju daju shatai na, mungkan ga na masha yawng mayawng gaw na a marang e gumring gumrat ai chyeju sali wunli hpe e hkam la lu na re ai, nga na anhte tsun da lam Chyum laika kaw e mu lu nga ai re ai. Nu wa ni, Abraham hpe e Karai Kasang gaw amyu kaba shatai na, bai na mi e mungdan jaw na, chyeju daju shatai na, ngu lam re. Ndai chyeju akyu ara ni hpe e Abraham gara hku lu la na rai ta nga yang, Abraham a makam masham gaw ahkyak ai lam kaba re ai hpe anhte mu lu nga ai. Nai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22 kaji 15 kaw na 17 laman na lam hpe e hti yu shaloi, bai Yehowa a lamu kasa gaw lamu de nna Abraham hpe lang mi bai shaga nna, ngai Yehowa, ngai hkum nan hta dagam tsun nngai gaw, ndai nang galaw ai lam hte na a shadang sha shingtai hpe n shim da ndai majaw, shaman ai chyeju hte ngai nang hpe shaman ya na de ai. Na a amyu matu ni hpe lamu na shagan ni hte nammukdara hka kau na zaibru zawn ngai shalaw na we ai rai nna, na a kashu kasha ni hpe tinang hpyen ni a mare chyinghka ni hpe madu lu na mara ai, ngu ai. Nu wa ni, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22 na lam hpe e anhte bai yu dat yu shaloi gaw, ya, Karai Kasang gaw Abraham yan Sara hpe e Isak ngu ai shadang sha jaw ai. Ndai shadang sha shingtai hpe Karai Kasang gaw shi hpe e hkungga nawng na matu bai hpyi shaloi, Abraham gaw Isak hpe e n makoi da sha hkungga nawng na matu hkyen ai. Dai re ai majaw, lamu kasa gaw Abraham kaw e dan pru nna, na a shadang sha ndai hpe hkum hkra i, kaga sagu hkungga malai jaw ai i. Dai majaw, ya ha anhte hti lai mat wa sai Chyum mungga gaw, kasha shingtai hpe hpyi ai shaloi nang n makoi da i, Yehowa hpyi ai majaw, nang n makoi da sha dai hpe e jaw na hkyen ai hpe e Karai Kasang gaw mu ai. Abraham a makam masham hpe Karai Kasang chye ya majaw, na a kashu kasha ni, na a matu mara ni, lamu na shagan ni zawn, nammukdara hka kau na zaibru jang zawn law htam na re ai, ngu ai i. Bai na mi e, na a kashu kasha ni gaw hpyen ni a mare chyinghka ni hpe e madu la lu na re ta? Bai na, ya dai zawn re ai chyeju akyu ara lu la na matu Yehowa gaw nye hkum ngai dagam se ai, nga na tsun ai i. Dai majaw, nu wa ni, mayat sha anhte tsun lai wa sai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3, Karai Kasang gaw Abraham hpe e mungdan jaw na, amyu kaba shatai na, chyeju daju shatai na, ngu ai ndai chyeju akyu ara ni gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22 kaw bai wa yu shaloi e, Abraham a makam masham hpe Karai Kasang mu ai shaloi, dagam nna kalang bai tsun sai, ngu ai lam anhte mu lu nga re. Dai re ai majaw, Abraham hpe e jaw na chyeju akyu ara ni mahkra gaw, shi a makam masham a marang e dik tup wa lu ai, ngu lam Chyum mungga kaw e anhte mu lu nga re. Nu wa ni, anhte Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw na, shi hpe hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai, ngu ai. Karai Kasang hpe anhte hkan tam ai, Karai Kasang hpe e kamsham ai, ndai lam gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw na ngu ai chyeju akyu ara ni hpe e hkam la lu na lam rai nga ai, ngu ai lam anhte chyum mungga kaw e mu lu lam re. Nawa ni anhte Mahte laika daw kaba 6 kaji 31 kaw na 33 hta e, dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga nna hkum tsun nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, nga na i, Madu Yesu Hkristu tsun tawn da nga lam re. Dai rai majaw, nu wa ni, makam masham rawng ai wa gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe e hkam la na re ai ngu, anhte Chyum laika kaw dan dan leng leng mu lu nga re. Makam masham ngu shaloi kaning re rai ta? Karai Kasang nga nga ai hpe kam ai, shi hpe hkan tam ai ni hpe e chyeju htang jaw lu ai ngu hpe e kam ai lam rai nga ai. Dai zawn kamsham nna, Hkristu myit ra ai hku, Karai Kasang myit ra ai hku anhte hkawm sa wa shaloi, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe e anhte tam nga saga ai re majaw, Madu Yesu Hkristu tsun tawn da ai, dai ni anhte hta ra nga ai chyeju sali wunli lam ni mahkra hpe e anhte hkam la lu na lam rai nga re ai. Dai majaw, nu wa ni, anhte Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw e tsun tawn da hte maren, ya dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e, makam masham rawng jang gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe anhte lu la nna, Hkristu Yesu tsun ai chyeju sali wunli lam, dai ni anhte kaw ra nga ai lam ni hpring tsup lu na lam rai nga re ai. Kamsham ai wa gaw, hpa baw hpe kam ra na ta i? Madu Yesu Hkristu a man e Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe e hkam la lu ai makam masham lam gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai, ngu ai. Dai ni anhte hte rau Karai Kasang nga nga majaw, nu wa ni myit ru myit pu ai lam, mung masa yak hkak ai majaw, anhte hkrum sha ai tsinyam tsindam lam, machyi makaw ai lam ni mahkra anhte hkrum sha wa tim pyi naw gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga majaw, anhte n-gun atsam marai hpring hpring hte e sa lu na lam re ai. Bai nna, dai zawn Karai Kasang a hpang e hkan ai, shi hpe hkan tam ai ngu gaw, kaman lila n re, chyeju htang jaw lu re ngu hpe mung anhte kamsham ra nga ga ai. Ndai lam ni mahkra gaw, anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e chyeju sali wunli tatut lu la na lam rai nga re ai. Dai majaw, nu wa ni, anhte makam masham ngu gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam jang, anhte kaw ra ai lam ni mahkra hpe e kahtap jaw na nga hte maren, dai ni na anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e Hkristu sharawng awng ai, Karai Kasang sharawng awng ai makam masham hpe e lu la ai ni anhte tai nna sak hkrung hkawm sa wa ga i, jet ai Hkristan ni tai let, lam shagu hta e mungga ninghtoi tai na shakut shaja sa wa ga law, ngu nna ya dai hpawt ndai ram mi mungga hte e n-gun jaw ai re i, grai chyeju kaba sai.